Олунньу 15 күнүгэр Россияҕа интернационалист буойуннар өйдөбүнньүк күннэрэ бэлиэтэнэр. Эйэлээх да кэмнэргэ оччотооҕу Советскай Союз кыраныыссатыгар сытар дойдуларга байыаннай утарсыылар, сэриилэр буолан ааспыттара. Саамай ыарахан, уустук уонна Россия бары муннугар үгүс оспот бааһы, умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыт байыаннай хамсааһыннар Афганистаҥҥа уонна Чечняҕа буолуталаабыттара. Афганистан уонна Чечня сэриитин байыаннай хамсааһыннарыгар Иккис Дьөппөн нэһилиэгиттэн үгүс уол кыттыыны ылбыта. Ол курдук Афганистаҥҥа Федоров Иван Павлович, Скрябин Геннадий Архипович, Чечняҕа Ефимов Михаил Егорович, Николаев Юрий Иннокентьевич, Алексеев Андрей Юрьевич, Артемьев Станислав Михайлович, Ефремов Владислав Николаевич, Соловьев Николай Васильевич, Сивцев Семен Юрьевич, Лебедев Александр Семенович, Пахомов Тимур Александрович. 1978 сыллаахха Афганистаҥҥа норуот бэйэ-бэйэтин утарыта турсуутун түмүгэр революция саҕаламмыта, гражданскай сэрии өрө күөдьүйэн тахсыбыта. 1979 сыллаахха ахсынньы ый сүрбэ биэс күнүгэр Советскай армия сэриилэрэ Афганистан эйэлээх нэһилиэнньэтин көмүскүүр уонна гражданскай сэриини тохтотор сыаллаах кыраныыссаны туораан киирбиттэрэ. Бу Афганистан сэриитигэр биһиги биир дойдулаахтарбыт Федоров Иван Павлович уонна Скрябин Геннадий Архипович уот сэриини ааспыттара. Федоров Иван Павлович за боевые заслуги воину-интертанкисту, за самоотверженный ратный труд, 70 лет вооруженным силам СССР, 10 лет вывода войск из Афганистана диэн наҕараадалардаах. Скрябин Геннадий Архипович 1980 сыллаахха Новосибирскайга физкультурнай техникуму бүтэрэн баран армияҕа ыҥырыллан барбыта. Тута Афганистан уоттаах толоонугар түбэспитэ. Афганистан Кыһыл Сулуһа уордьаннаах, хорсун быһыытын иһин уонна Афганистан норуотун махтала мэтээллэрдээх. Чечня сэриитэ 15 сылтан ордук буолбута. 600 тыһыынчаттан тахса Россия саллааттара кыттыыны ылбыттара. Чечня сэриитэ 120 тыһыынчаттан тахса киһи олоҕун илдьэ барбыта. Чечня сэриитигэр биһиги нэһилиэктэн тоҕус уол ыҥырыллан барбыта. Ефимов Михаил Егорович 1994 сыллаахха армияҕа сулууспалыы сылдьан 1995 сыллаахха Чечняҕа ыытыллыбыта. Үс ый сэриигэ сылдьан баран сулууспатын Екатеринбург куоракка кэлэн ситэрэн, этэҥҥэ эргиллибитэ. Алексеев Андрей Юрьевич Чечня сэриитин кыттыылааҕа, механик-водитель этэ, передвижной разведкалыыр пууҥҥа сылдьыбыта. 1996 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Артемьев Станислав Михайлович, механик-водитель, пулеметчик, 1996 сыллаахха ахсынньы ый сүрбэ алта күнүгэр Россия президенин Борис Николаевич Ельцин укааһынан «За мужество и отвагу, проявленные при выполнении спецзадания, Орден мужества эр санаа уордьанынан наҕараадаламмыта. Ефремов Владислав Николаевич мотострелковай войскаҕа сулууспалаабыта. 1999 сыллаахха Дагестаҥҥа, онтон кэлин Чечня сэриитигэр ыыппыттара. Перскэй хребет ылыытыгар кыттыбыта. Дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Соловьев Николай Васильевич 2000 сыллаахха армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллан барбыта, онтон Чечняҕа ыытыллыбыта. Сылтан ордук мотострелковай войскаҕа сэриилэспитэ. 2003 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Сивцев Семен Юрьевич 2002 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан барбыта. Спецназ бригадэтигэр киирбитэ, старшай разведчик, гранатометчик буолбута. Дагестан Чечня границатыгар спецназ разведчигынан сулууспалаабыта. За службу на Кавказе участник боевых действий наҕараадалардаах. 2004 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Лебедев Александр Семенович 2002 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан спецназка разведчигынан сулууспалаабыта. Старшай разведчигынан, пулеметчигынан Чечня сэриитигэр барбыта. Кавказка элбэх байыаннай операцияларга, разведкаларга сылдьыбыта. За службу на Кавказе, за отличие службы первой и второй степени участник боевых действий наҕараадалардаах. 2004 сыллаахха дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Пахомов Тимур Александрович 2003 сылтан 2005 сылга диэри Уссурийскайга рядовой саллаатынан сулууспалаабыта. 2005 сылтан Чечняҕа рядовой снайперынан сулууспалаабыта. «За воинскую доблесть» уонна Суворов мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. 2006 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Николаев Юрий Иннокентьевич 1995 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан, ол кыһын Чечня Грознай куоратыгар ыыппыттара. Чечня сэриитин биир саамай уустук кэмигэр түбэһэн, үгүс эрэйи көрсөн, тыыннаах эргиллэн кэлбитэ. Кини ахтыытыгар ыччакка туһаайан маннык суруйан хаалларбыт: Оҕолор, сэрии диэн ынырык, төһө да сэриитин иһин олус ыарахан эбит. Мин баҕарыам этэ, биһиги Сахабыт сиригэр итинник ынырык сэрии хаһан да буолбатын. Бары сэрии диэн тылы умнан, үчүгэйдик үөрэнэн, үөрэҕи бүтэрэн, оҕо-уруу төрөтөн, дьоллоохтук, доруобайдык сылдьаргытыгар баҕарабын. Воинов-интернационалистов сегодня вместе вспоминаем. Дань почета, уважения вечности мы оставляем. Не сотрут года их подвиг, боль за них в душе всегда. Забывать их силу, доблесть мы не будем никогда. Потерь в сражениях было много, страна героев не забыла – и зимним днем в снегу искристом почтим бойцов-интернационалистов.